Mi ta alabá bo, Señor. Amén. Ta bon, meneer. Tur esnan tambe siguiendo nos atraves di página di Facebook. Dios bendiciona tur hende awe mente. Señor su gracia por ta riba boso awe. No ta lugar pa argumento, Señor. Bo ta Dios riba bo mes, Señor. Oh, you're God. God. From beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. I want to bless your name. Danki, Señor. Nos ta daba alabansa total awe meinta, Señor. Mi ta daba alabansa total. Mi ke invita bo for di awor pa awe meinta bo ta prepara. So tin un meinta special durante inicio na e seizoen aki. So un meinta special alabansa, adoracion, obviamente, e palabra sumamente poderoso. Awe bo no kier perde nada, nada. Si bo tin invitacion ki tanto bia, awe bo tin di prepara pasobra e tema ta, E ta yamando bo. E ta yamando, e ta yama bo. Obviamente tin un yamado di Señor. Tin un invitacion di Señor. Ora e yama bo, ta pa bendishoná bo, ta pa saná bo. Ora e yama bo pa hasibo un promesa, ora e yama bo ta pa duna bo. Ora Dios yama, oh, ora Dios yama bo pa ta su instrumento, ora Dios yama pa hasi di bo e homber i muher, ora Dios yama ta pa saka bo di doló, tristesa, oh, awe mainta bo no kier pèrdè e tema bendishoná aki. I mi ta hasi un yamada, un invitashon. Pero prome ki tema ei nos tin alabansa wen meinta ku adoradornan. Oh, bo tin gana di tende Lisha Lispier kanta, bèrdat? Vayanira Reid, Linchi i Tania i Senia, nan ta nos worshipersnan awe mainta. Nos invitá tur hende pues, bin. Awe mainta dushi di alabansa na e sentro di formashon, e sentro di evangelismo, si di transformashon ku na Radio Delta. Awe mainta bo ta invitá pa bin i keda bendishoná. Ta alabá bo, Señor, bo presensia meimei di nos. Señor, bo e Dios ku bo ta, Señor. Bo meresé un aleluya, Señor. Pa e obranan maravioso ku bo ta hasi, o Dios. Bo meresé e mayor di nos alabansanan, nos halsa nos wowo, nos serunan. Di unda nos yudansa ta bin? Yahweh mainta bo ta na e stashon korekto. Bo ta na e lugá korekto. Oh, awe mainta bo ta na e na e momento korekto. Bo ta den e ora di poder, ruman. Awe mainta Señor ta kla pa yuda bo. Bo no ta pa kasualidat awe mainta. Señor ta deliberá. Señor ta hasi nada, e ta hasi un kos ku propósito. Oh, Señor, awe mainta. Dios un Dios intencional. E ta fuente di bo fortalesa. Yahweh abo ku ta débil ke fortifiká bo. Abo tumbá abou ke lantá bo. Abo kibrá ke restaurá bo. Oh, abo meinta salbá e ke konfirmá bo salbashon. Oh, abo ku ta tristu ke konsolá bo meinta. Abo no mira salida bo meinta ke bisa bo mi ta bo Dios. Tata mi ta alabá bo meinta. This is Psalms 121. Lo mi halsa mi wowo na e serunan di unda mi yudansa ta bin. Di unda mi fortalesa ta bin, Señor? Di unda, di unda bo fortalesa ta bin? Bendishoná bo ta awe mainta. I nos galsa Dios riba mainta dushi aki. Si bo ta abri bo kas, bo radio, bo kurason, bo alma i bo ser pa awe mainta un bia mas. Señor ministra na bo. Señor bendishona bo. Ta mi orashon ku awe mainta segun bo ta abri bo kas, bo radio, bo kurason, bo alma i bo ser. Ku e Dios ku ta rekompensa esan ku ta buska e rekompensá bo e meinta. Tata, segun nos a halsa bo, segun nos a halsa bo i nos a tira nos mes abou, Señor, bo dilanti i adorá bo. O kuantu bia ora hende a buig bo dilanti, kai na rodia supliká bo Señor pa tene kompashon, pa tene miserikordia ku nan, o Dios, bo hasi kosnan grandi. Awe meinta nos ta buig bo dilanti, Señor, pa alabá bo sobra bo ta Dios, bo meresé, Señor. I segun nos ta halsá bo, Dios, abo bira bo bendishoná bo pueblo awe mainta, Señor. Tin un hende wardando riba bo, Señor. Oh, tin un wardando awe mainta un palabra, Señor, pa lant'é. Oh, tin un enfermo ku awe ta spera, Señor, segun nos ta hasi orashon kuné, e risibí su sanidat, oh Dios. O tin un matrimonio cu awe Señor mi ta bin reza pa nan pa bo restaura nan, o Dios. Ta bo a inventa, o ta bo a crea, Señor, ta bo a bisa no ta bon pa e homber ta so. Pero e enemigo a ba cu gran furia riba instituto di matrimonio y relacionnan di pareha, Señor. Pero e meinta no sa cu abo a bin pa destrui su obranan y nos bida abundante. O Tata, bo e meinta den bo presencia. Si nos a halsa bo ser a bin buig bo dilanti awe mainta, un Señor cu a perde hopi cos den e bida aki. Ma den e confiansa bo ta debolbe su pas, su goso, Señor. Tin un cu a bin buig bo dilanti su su yu, su ser stima, Señor, ta den un situacion di salud delicado. Tin un esposo, un esposa ta bin buig bo dilanti awe, bisa bo, Señor, tene misericordia, Señor. Si bo ke. Bo por, Señor. O Tata, awe meinta Bo ta yamando hende. O awe mei tin un hoben, Señor. Tin un hoben ta confundí. Pero awe meinta, Señor, e tambe tin buig bo den su Señor, clara mi mente. O tin hende cu a faya den e bida aki, Señor. Por a comete erornan, fracasonan, pero awe mainta, Señor, ta bin buig bo su Señor, tene misericordia di mi. Tin como manera ladron riba e cruz bisa bo, Señor, corda riba mi. Mi no ta digno, mi no merece, oh Dios, pero corda riba mi. Oh, tin un cu awe mainta, Señor, a fria. Tin un mara na cadenanan di adiccion. Kadenanan sea di tristesa, kadena di rabia, odio, Señor. Hende ka pasa kos den e bida aki, Señor. Pero ta oe mi bisa bo, Señor, mi ta bin na bo, Señor. Oh, glorious God, we praise. Nos ta alabá bo, Señor, nos ta bendishoná bo nomber. Sea halsá, Señor, riba tur loke nos ta yama Dios. Oh, danki pa bo presencia meimei di nos, Señor. And we worship you. Sea alzá, oh Dios. Sea alzá, mi Dios y mi Señor. Danki bo presencia, Señor. And we worship you. Danki, Señor. We praise your name. I riba dushi mainta aki di djasabra. Awe dia tres di novèmber aña binti 22, den nòmber di e úniko Dios berdadero, e gran Elohim, Jehová den tur su manifestashon, Jehová eterno Dios, Jehová nos salud, Jehová nos speransa, Jehová nos sanador, Jehová nos yudador, Jehová nos creador, Jehová nos consolador, de único Dios, oh Dios berdadero, den nombre de Jesucristo nos Señor, esun cu a muri na e cruz, nos Salbador pa salba nos di pica y e consecuencia y condenacion di pica y abri caminda pa bida eterna bira nos Salbador personal Jesucristo nos Señor. Den nomber di Spiritu Santu primintí na nos i berdaderamente risibí Su presensia ta kina awe mainta, ruman. Kerido oyente, mi ta saluda bo riba djasabra i deseá bo un djasabra, un fin di siman sumamente bendishoná, un felis bendishoná dia di deskanso di Señor di Sabaot. Ku e Dios ku a santifiká, apartá bo i bendishoná bo awe mainta. Ku e Dios ku a bendishoná e tempu aki bendishoná bo tambe awe mainta. Ku e Dios ku a sosegá duna bo tambe awe mainta sosiegu pa bo alma kansá, aliviá bo karganan. Dios bendishoná bo awe mainta aki, konsolá bo, restourá bo. O ku e Dios awe mainta papia kosnan bon den bo bida. Ku e Dios ku ta bendishoná, papia bendesir, papia kosnan bon, papia salud na bo, papia prosperidat na bo, papia salbashon na bo, papia speransa na bo den e nòmber di Hesus. Felis meinta. Nos ta dia tres di novèmber aña 2022. Mi ruman bo ta den e ora di poder. Bo ta siguiendo awe mainta bo emisora educativa diferencia riba bo dial Delta FM. Transmitiendo frecuencia modulada 92.7 megahertz. Bo ta siguiendo awe mainta y compartiendo pagina di Facebook Ministerio Ora di Poder. Bo ta siguiendo awe mainta paginanan tambe di YouTube Ora di Poder of Radio Delta 97 FM. Ta mi oracion cu Dios bendiciona bo e meinta. Bo ta den e ora di poder. Y mi ta bo ruman. Bo sirbidor e meinta ruman Ashley Senia. Compaña bo e meinta pa intercesornan cu ya t'ey. Awe meinta un meinta poderoso di oracion. O awe meinta mi sta cu ata situacion, pero mi ke invita bo haci oracion. Señor, haci boso peticionnan conoci na mi, y e Dios di gracia lo responde na bo awe meinta. Cu Dios bendiciona bo awe meinta aki. Pestan cu awe meinta. Ku awe mainta ta selebrando bo fecha natal, ta mi orashon i deseo ku Dios bendishoná bo ku bida ku salud, ku Dios ekspandé bo teritorio, ku bo por ensanchá bo tènt awe mainta, i Dios hasi bo kana den e plenitut di bo propósito, ku Dios hasi bo kana den tur loke El a krea bo pa bo ta. Bo por alkansá den tur sentido di e palabra e máksimo di loke Dios a proponé pa bo ta. Na felicidad, na goso, na salud. Dios bendiciona bo e mei si tur cos di bo prospera en nomber di Jesus pabien. May God bless you, may God keep you. Dios bendiciona. Bin celebra awe meinta. Bin celebra ay bin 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 awe bin celebra si algo diferente awe. Celebra e aña aki diferente manera nunca bo a hacia prome. Dios bendiciona bo inmensamente awe meinta. Esnan cu a lanta awe meinta cu ta enfermo awe meinta mi oracion ta. Ku e man di sanidat di Señor por ta riba bo, mi ta resa awe meinta pa e Dios ku ta sana. Jehová nos Sanador intervení i nos tin un liña di orashon pa bo kaba awe pa kualkier nesesidat. Tin un situashon bo tin mester di orashon, bo tin mester di bini di akuerdo ku bo awe meinta, bo tin mester di yudansa di shelu i situashon ta ferfelu. E salud por ta delikado awe meinta. Emoshonalmente bo ta delikado awe mainta. Bueno, kisas awe mainta finansieramente e situashon ta difisil. Pero awe Señor a manda un ku ta bai hasi orashon ku bo. Hesus a bisa Pedro un bia, Mi a hasi orashon pa bo pa bo fe no faya bo. Awe Señor ungi ruman aki. Bo por yama e number kaba tres bia ocho sero un binti, no e lo resa pa bo. I aki rato ora nos elevá for di e sala aki manera un holó dushi den trono di grasia e petishon di orashon, bo nòmber, bo sirkunstansha lo wòrdu presentá dilanti e trono di grasia. Señor di bin ku konfiansa. Pasobra mi ta komprondé bosnan. Un bia mas, ya tres bia ocho ser un 20, dje speransa bo mas number, pero no duda pa e kuminsá yama. Pabia bo sirkunstansha, bo situashon, ta den man dje esun ku por hasi diferensha total den bo bida. Pabia ku lanta awe mei ta kibrá, kisas deskonsolá i tristu, mi orashon ta ku e Dios di konsuelo, E Dios ku di bèrdat por kambia atmósfera. E Dios ku a bisa mi a kolektá bo lágrimanan den mi butishi. Ku e Dios sensibel. Oh, mi ke pa bo sa ku Dios ta sensibel. Oh, si nos por a buska Dios di bèrdat. Oh, awe meinta hopi nos lo haña konsuelo. Mi sa ki ta nifiká konsuelo divino. Dios por konsolá nos di bèrdat. Mi sa ku hende mester, tur hende mester di konsuelo awe meinta. Tur hende mester di fortalesa. Mi ta invitá boso tur awe meinta ku ta skuchando for di awor hasi plan pa bo tei awe meinta. Riba e meinta poderoso ku e tema ta e ta yamando, e ta yama bo awe meinta. Bo ta tende djis e e e e aperitivo pa bo ta kla pa awe meinta. So Señor tin ku yama riba bo bida partikular awe. Oh, mi ke invitá abo awe tur ku ta yora awe. Tur ku tin e difísil, tur ku tin nochinan sin drumi, bo tin tantu dia den desesperashon, alma ke invitá bo un akshon di fe. Lanta bo bin, e ta yama bo. E ke seka bo lágrimanan. Nos a situá na Kaya Kolena, na Kaya Winkler awemente. Mi ta invitá bo na e ministerio awemente, Ora di Poder. Na Radio Delta kinan awemente mi tin un menta poderosísimo di orashon. I mi ta sigur lo e ta pasando den e sala aki bisa bo, Nami bo lágrimanan. Nami bo doló. Pasobra te Dios ta interkambiá di e enemigo a bin pa hòrta, mata i destruí. Lo mi tuma tur e kosnan aki i lo mi na bo kaso. A kambio, bendishon, pas. Bin awe mainta. Sa bo akshon di fe ku lo hasi diferensha. Dios bendishoná bo awe mei. Dios sana bo tambe awe mainta. Ku e dushi mainta aki. Tata di konsuelo awe mainta, konsolá bo pueblo, Señor, manera bo sopor. Hopi hende ta yora. Hopi no ta mira salida, o Dios. Hopi tin sernan stimá enfermo den situashon grave i serio, Señor. Pero awe meinta ke ta nesesitá ke un palabra di bo, Señor. Papia un palabra, Señor. I mi sa bo ta papia awe meinta. I kaminda Señor papia kos ta kambia. Danki pa papia awe meinta i revelá bo mes, Señor. Pa bo awe meinta ku ta den un krisis, bo matrimonio den un krisis, mi orashon ta. Ku e Dios ku ta intervení pone bo bo matrimonio trese awe mente ta yama bo tambe. Awe ta yama bo pa e bendishoná bo. Trese bo matrimonio, bin bo relashon awe mente. Bin presentá e trono di grasia i di presentá boso mes komo sakrifisionan bibu. O awe mente mi ke invitá bo tambe. Bin trese bo matrimonio, bo relashon di pareha, di partnership òf di mama i tata. E ta yamando bo ora e yama bo. Pasobra bisa bo unda bo ta i di m'a mira bo ta sufri, m'a mira bo ku doló. No kore fo'i mi, paki bo ta kore fo'i mi? Mi yamado bisa bo mi ke hasi algu bon pa bo, mi ke sana. E ta yama bo e meinta, ruman. Señor konsolá bo e meinta, kambia awa den biña, kaminda biña, komprondementu, fieldat, goso, komunikashon a kaba, Dios. Remplasá pa rabia, odio, falta di pordon. O Tata bo e mente intervení. Sana, trese, bo a bisa nos lo bo trese kurason di yunan na tatanan, tata na yunan. Bo te trese kurason di hende huntu awe mainta, Señor. O danki pa e spiritu di rekonsiliashon ku a kuminsá reina e lugá aki awe mainta, Señor. O mi ke fita bo tambe awe mainta. Tur persona, kualke sirkunstansia. Bo por kuminsá yama awe mainta number tres bia ocho sero un 20 i djis mi da un mas number. Su presencia pa es diferencias. Awe mi ke bo experiencia e poder di oracion. Ora Señor a bisa no e di e oracion di e husto por haci hopi cos. I awe mainta den e nomber di Jesus e oracion di e santonan den lugar aki awe mainta lo haci cosa maravilloso den bo bida. No duda pa yama Dios bendiciona bo. Oh pa abo ta tumba bo awe mainta mara na cadena kisas di vicio. Na un adikshon, rasgo di karakter ku a bin ta stroba bo den bo desaroyo. Pa e motibu aki bo a pèrdè un kantidat di relashon. Awe bo ta bo no bo no ta ke ta e hende ku bo ta aki. Bo ke ta diferente, e karakter, e temperamentu ta kosando bo hopi tròbel. Pero awe den presensia di esun ku por kambia hende, esun ku a kambia Saulo. Den San Pablo, esun ku a kambia Pedro den San Pedro, esun ku a kambia hòmbernan rebelde awe meinta. Ka kambia karakter di hende. Oh, ku por kambia duna bo su hende nobo awe mente, bo ta den su presensia. Bin manera bo ta. Hasi orashon, Señor ta fiel, Señor ta poderoso, Dios bendishoná bo awe mente, bo tambe. Oh, pa abo awe mente kisas den un krisis finansiero, ekonómika, situashon ta difísil, hamber a drenta, bo no ta mira salida. Fin di luna yega desesperashon, doló, lágrimanan. No desesperá. Señor a primintí, si mi por kuida dje paran di shelu, mi por kuida di bo tambe. Si mi ta alimentá nan, nan ta planta ni warda den mangasina, pero mi ta alimentá nan. E leli di valei mi ta bisti nan. Mi por kuida pa bo tambe. Ta mi orashon ku den Dios su providensha awe mainta. E provee pa bo. I si tin persona bo situashon ta asina difísil ku bo no tin ningun salida, no duda pa yama nos numbernan di orashon tambe. Opviamente, nos no ta resa so. Nos ta kere masha tantu tambe di bin kaminda bo ta hasi orashon ku bo. I kaminda nos por duna bo un man salba e situashon difísil bo por ta den awe. Dios bendishoná bo tambe. O Señor, hasi tur e situashon, drecha e situashon, Señor. Nos ta alabá bo presensia, Señor. Bo presencia, Señor, ta cambia atmósfera, Señor. Danki bo presencia, Señor. Ku Dios bendiciona un y tur awe mei, Dios su paz por ta cu bo awe meinta. Y pa tur circunstancia cu mi no por a menciona awe meinta, ta mi oracion cu Dios interveni. Den nomber di Jesus. Kiko bo spera awe meinta? E pregunta, kiko bo spera awe meinta? Mi ta nado bo na prome lugar mi ta invita bo pa tur ku ta skuchando awe mainta. Mi ke invita bo pa bo ta presente pa e rumannan ku kustumbrá bishita nos na APFO. Nos ta yanan awe mainta tambe. Pero pa tur esnan ku a bini ta skucha radio, programanan via Facebook, bo ta invita pa awe mainta na e ministerio aki di media, proklamando un mensahe di speransa i salbashon. Mi ke invitá bo e meinta pa un meinta sumamente bendishoná. Nos a bai tin na promé lugá adorashon awe meinta den kargo di adoradornan aki ku siguramente ora nan kanta alabansa mi ta kere Señor mester ala serka. Ora Señor hole e alabansa aki ta ala serka. Nada ménos ku ruman Tania, Linchi i Senia, Lisha Lespier, Vaianira Reed, Vaianira Reed, nan tur lo te awe meinta den adorashon. Oh, nan a bisa nos ta bai tei, pasobra nos nos sa ku Dios ta gusta alabansa. I awe meinta bo ta invitá pa sali bo bin prepará pa bo tei awe meinta. Don't miss this. Bo no ta gonna miss what e dunando inisio tambe na e seizon aki di Celebracion bo ta invita pa wema inte mente bendish si plan nos cuminsa na tempo a si plan tur nos ruman ta tur siman tambe sali bo prepara pa nos bay ta na tempo a wema nos cuminsa net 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 cuatro pa dies wema inta for di mitad di dies pa drenta e sala prepara bo curason y pa mitad di cuatro pa dies e ora ey. E alabansa kuminsá, i for di mitad di dies bo ta preparando bo kurason pa risibí awe mainta bendishonnan. Dios bendishoná bo inmensamente. Nos ta bai tin awe mainta orashon poderoso. Mi ta pone dos numero di orashon pa bo awe mainta, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i e numero akustumbrá ta bèk, tres bia ocho sero un binti. Awe kisas bo situashon. Bo tin lágrima, bo si Dios dabo un palabra di ánimo i konsuelo awe meinta. Señor a provee pa bo awe meinta un persona pa skucha bo i tende bo. No duda pa yama, yama mesora awe meinta tres nuebe ocho sero un binti. Tuende bo situashon finansiero ekonómiko ta difísil, bo no ta mira salida. Tristesa, strès, depreshon tin bo mará. Awe Señor ke bisa bo, M'a bin pa hasi bo liber. I mi ta konfia Dios awe meinta intervenshon divino. Yama e number awe meinta. Abo enfermo awe meinta bo mester di salud. Señor a bisa ansianonan hasi orashon ku esnan ku ta enfermo. E orashon di fe lo sana hende. No duda pa yama awe meinta. Abo ku bo matrimonio ta den un situashon sumamente difisil, bo relashon di pareha. I bo mester di orashon awe mei no duda pa yama no duda pa yama un dje number awe mei nos ta konfia Dios ku e Dios ku ora nan a bisa biña kaba bo ta bisa Señor biña kaba den mi kas mi ta sigur ku awe mei ta e petishon sinsero biña kaba Señor. E no ta rechas'é. Esi plan pa bo tei ta un medio di orashon poderoso awe mainta. Pero mi ta hende sali bo bin. Esnan ku lo tei awe mainta lo eksperensha ki ta nifiká kaminda dos òf tres reuní i Señor presentá. Mi ke invitá bo bin tambe pasobra nos tin e sala partikular, nos tin un sala speshal speshal tambe di orashon ku lo bo bai aden. I niun ka drenta den e sala ei, den e kuarto patras ei, den e kuarto patras, pasobra e kuarto ku nos bisa i bai eiden. Oh, e di, bo ta bai ei den, den skur, den luga, e luga skur ei, e kuarto skur ei, e kuarto di orashon ei. Pero mi ke ora bo sali, bo no ta e mesun hende mas, Dios lo revelá kosnan na bo. Mi ta invitá bo meinta, bin pa bo tambe t'ei. Dios bendishoná bo tambe riba meinta aki. E Palabra di Dios awe meinta un gran tema ku bo no kier pèrdè. Dios ta yamando. Dios ta yamando bo. Tin un yamada riba bo bida awe. Kisas bo ta kere ta Dios ta yamando bo. Jesus, na bo preparashon pa e tema ei. Dios bendishona bo inmensamente awe mente. Si plan bo bo t'ei, e numbernan ya ta disponibel awe mente. Mi mester bo awe mente e meditashon matutinal. Ku e mesun titulo ku e palabra ki ratu, Dios ta yamando bo. E ta yama bo. E ta yama bo. Mi ke meditá awe mente for dje buki di San Juan. Kuminsá yama awe mente numbernan ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe e number tres bia ocho sero un binti. Danki Señor pa bo presensia meimei di nos. Nos ta bai mei den buki di San Juan Djesun. Ku Dios bendishoná bo na bo hamber pa su palabra obviamente i sabi ku e Dios lo lo sasia bo set. Segun bo ta skucha obviamente prepará pa bo tei pasobra un bia mas awe tema ta e ta invitando bo bin. Owe meinta, lebe konta bo historia aki, Señor, owe meinta, papia na nos, ministra na nos segun nos ta, awe tema ta ta yamando bo, ta invitando bo. I awe meinta bo akshon di fe lo wòrdu rekompensá. Señor ta yamando bo. I bo akshon di fe lo ta rekompensá. E dia e ta buskando, e ta buskando. I awemente mi ta bini na bo, awemente e ta yamando bo, e ta yamando bo, He's calling you. Tender and softly, He is calling you. Nos ta bai awemente pa e palabra di Señor, e meditashon, mi ta bini na bo awemente, aperitivo, i bo kurason invitá bo. Segun bo ta skucha, prepará pa bo tei, pasobra awemente kos ta bai ta. Sumamente bendishoná ku e adoradornan ku e palabra, Señor ta besi cosa maraviyoso, obviamente. Mi ta den San Juan 11. Mi ta resumí historia brevemente. Tin crisis den un cas. Cua cas? E cas di Maria, Marta y Lazaro. E cas caminda Jesus sa frecuenta. Bijbel ta bisa e cas di su amigonan. Scritura ta bisa e tabata stima Lazaro. E tabata stima Maria. E ta stima Marta. Pero tabatin un crisis den e cas. E ruman homber tabata malu y malu pa muri. Tin un situacion dificil. Tin un situacion di urgencia. Awe tin un cas caminda tambe tin crisis. Tin un kas awe kaminda básikamente e relashon mes ta muriendo, tin krísis. Ya práktikamente bo no ta mira salida mas. Awe mente mi sa ken, tin un hende tambe situashon ta delikado. Bo salú ta delikado. Bo relashon ku Dios ta sumamente delikado. Moribundo. Awe kiko den bo di balor ta muriendo? Òf kiko ken di bo ku bo ta stima ta bayendo? Kua krísis tin den bo kas awemente? Kisas bo finansa tambe ta kabando. Tin awemente bo soñonan, bo speransa biniendo abou. Tin hende bo bin ta buska, buska, pero bo no ta hañando nada. Oh, mi ke pa bo sabe meinta, ni asta komo siervonan di Dios bo no ta eksento di prueba, lucha kontra tiempo. Tabata e kas kaminda Hesus tabata frekuentá. Skritura ta bisa asta ta e kas dje mesun Maria ku a hunta Hesus su pia ku e perfume. Den e kas ei tin krísis. Awe mainta mi ta papiando na hende den krísis, hende den situashon difísil, un hende ku emoshonalmente bo ta den krísis i hende bo ke tin ora bo no por konta niun hende i nan ta manda yama riba Hesus. Nan ta manda mensahe pa Hesus bis'é, Bin, pasobra esun ku bo ta stima ta malu, bin kura esun ku ta malu. Obviamente, ruman, mi sa kua ta e situashon, pero yama riba Hesus. Awe mi ke invitá bo konfia Dios, mira ku Dios ta real. Mi ke bo komprobá pa bo mes e poder di orashon den e ora di poder. Awe no duda. Awe mi ta challenge bo, mi ta desafiá bo awe mainta. Yama e numbernan di orashon i mira e poder di orashon ku ta manifestá den e ora di poder. No pasobra hende ta aki, pasobra e presensia di Señor ta aki. P'esei, Señor, si bo no bai ku nos, nos no ni papia. Awe mainta Su presensia ta akinan. O, yama riba dje awe mainta. Tin un kas kaminda bo a pèrdè trabou. E situashon ta difísil. E yu a rebeliá. O, awe mainta bo a pèrdè un relashon importante pa bo. El a bai, pero yama riba Hesus. Oh, tin algu den bo muriendo, e situacion ta grave, ferfela awe meinta. Oh, yama awe mei, no duda pa yama dos bia. Yama awe meinta, numa nan, yama riba Hesus. I bin pa bo ta den e sala aki awe meinta, manda busca Hesus. Sobra dje historia ta conoci. Hesus ta tarda cuater dia. I e no ta yega. E ta ku otro rumbo, en bes di bin kaminda nan a yam'é, e ta tarda. I kada dia ku pasa desesperashon ta drenta. Awe tin un hende tambe, nos a dia tres kaba. Ya bo tin hansha, bo tin strès. Bo no a paga bo kosnan aini ni di luna pasá. I esnan dje luna ki ya a yega kaba. Awe mi ta bo tambe, buska Hesus. Tin hende bai meinta tambe e dia na ora pasa ku su sa tarda. Bo tin hende ku ta wardando hopi tempu i desesperashon kuminsá drenta. I final di kuenta nan ta para i nan ta wardando Hesus. Ora Dios bai silensio. I tin hende bai meinta parse tin silensio den bo bida. Bo a bin ta pidi resa, bo tin silensio. Pero final di cuenta e dos rumannan ta tene man di nan ruman homber y e ta hala su ultimo rosea y e ta muri. Awe mainta mi sabi pende cu un hende cu tambe un situacion ta grave bai yama riba Jesus pero ta parce cu apesar cu bo haci oracion Loke bo no spera a pasa. O awe mi tin un invitashon pa bo. Tristesa ta drenta i final di kuenta e rumannan aki ta dera, dera nan ruman hòmber Lázaro. Kiko bo a dera awe mainta? Kiko bo a dera? Bo a dera kisas un relashon di balor pa bo. Tin ku literalmente a dera un ser stimá. Pero tin hende ku a dera huntu ku e ser stimá ba dera bo kompania, ba dera bo speransa. Tin hende ku obviamente ba dera bo sentido ku si mi por ba entregá. Tin hende meinta ka dera su soñonan. Tin hende ku meinta ya ba dera tur kos. Ki ba dera we meinta? Pasobra bo bisa no mas, segun bo e kaso ta pèrdí. Ba dera bo speransa awe meinta. Bo a dera bo mente, bo a pensa, no, mi no ta lanta nunka mas. Ta asina ki mi ta bai terminá, infelis, amargá, mi so, den soledat. Oh, lo mi no tin un hende mas ku ta stima mi. Kiko bo a dera bo mente? Na di kuater dia Hesus ta presentá. Hesus ta yega. Awe mi tin un hende mi ke pa bo sa. Bo sirkunstansha por ta difísil, o asta bo no ta mir'é mas, o ya bo a dera loke mester a dera. Pero awe mi ke pa bo sa Hesus a yega. Hesus a yega. Hesus a yega. Awe mente bo no ta sucede pa koinsidensia. Tin hende ku awe mente mi ke pa bo sa. Bo goso ta biniendo bek. E por forma bo un biaha mas. E por hacié un biaha mas. Ruman, don't give up. Oh, mente el a yega. Y ora nan a tende cu Jesús a yega, oh, e ruman ta, Marta ta sali bin pafó, bisa, Señor, Si bo tabata akinan, mi ruman lo no a muri. O awe tiene rabia ku Dios. Tuendo ku Dios a tarda den bo bida. Bo a pidi i pidi nada. Pero awe mi ke pa bo sa, el a yega. El a yega. Esaki no ta kualke dia. Awe mi debe desafia hende pa sali bo kas bin afó, pasobra el a yega i e ta yama bo. O Marta sali bin pafó. Hesus su time ta perfecto, di su tempu no ta nos tempu, su momento no ta nos momento, pero mi ke pa bo sa, bo ta sirbi Dios ku no tin nada imposibel p'e, e por lanta morto, e por hasi kosnan extraordinario, e por habri un kaminda kaminda no tin kaminda, e por papia na bientunan, nan ta obedesé su bos. Ora e reprendé morto, bida ta kuminsá. Oh, mi ke bo komprondé ku awe meinta. Stòp di yora, stòp di lamentá. Awe meinta konfia Dios, el a yega. Marta bin pafó di si bo ta akinan, Señor, mi ruman lo no a muri. Ma Hesus di ku nan tende aki. Keda bo trankil, pasobra mi ta e resurekshon i mi ta e bida. Ami ta e resurekshon, mi ta e bida. Awe ke bisa bo, mi por duna bo bida bèk. Mi por duna bo, mi ta e resurekshon i mi ta e bida. Entonces mi por duna bo bida bèk i na final resurekshon. Mi por duna bo bida bèk. Oh, awe mainta. Siervo di Señor, mi ke dabo bo bida bek. Mi ke dabo bo salud bek. Mi ke duna bo bek bo goso i bo pas. Mi ke duna bo bo deseo di biba bek atrobe. Mi ke duna bo bida abundante. Mi ke duna bo bo yunan bek, pasobra mi ta e bida. Mi ke duna bo matrimonio. I di mi plannan ku bo, bo tin felisidat. O awe ke bisa bo, mi ke duna bo. Bida. Anto huntu ku bida e don di resurekshon. E ora ei Beibel ta bisa nos, Ora Maria a kaba a kaba di bisa esaki, el a bai yama su ruman Maria. Ora Marta a kaba bisa el a bai yama su ruman Maria i a bis'é, E Maestro ta aki. E ta yama bo. Oh, awe mente esaki ta e mensahe. E ta yama bo. Oh, tiu hende awe meinta. E Maestro ta yama bo. Bo kontesta, Señor, ata mi aki. E ke bisa bo awe meinta, Mi ta yamando bo, unda bo ta? Ma yega, e ta yama bo awe meinta. Si bida kaba, e di mi ta yamando bo. Ora Dios yama bo, ruman, ta pa bendishoná bo. Ora Dios yama bo, no ta pa kastigá bo. Ora Dios yama bo, ta pa duna bo bida. Ora Dios yama bo ta pa sana bo. O Adam i Eva tabata kore for di dje di Adam, Adam unda bo ta? E di awe abo ku ta sufri mi ke yamau pa saka bo di sufrimentu. Abo riba fuga mi ke yama pa na bo pas. Abo ku ta yora mi yama bo ta pa mi na bo konsuelo awe mainta. O abo ku ta koriendo fo'i mi, mi yamado no ta pa, e di mi yamado, mi plannan pa bo ta pas i bendishon. Awe mainta. O Maria di ku Marta, Marta di ku Maria, E ta yama bo. I ora Maria tende esaki, el a lanta riba i el a bai serka dje. Sobrá dje historia ta konosí. E di ku mi ta bai lanta bo ruman. O, e ta yama bo awe pa lanta bo bèk. O, awe meinta riba e palabra aki di Señor. E tema pa awe meinta, E ta yama bo. Awe, nos ta hasi invitashon na tur ku ta skucha. Bo a skucha hopi tempu, ma bo a repará kuantu bia bo bai sus por a kanda yega te aya. Pero mi a repará pa un of otro rason Hesus ta gusta pa hende yega serka dje. Wak Hesus a bin, e por a kanda yega te na e kas. Ma e ta laga un pida ku ta abo su desishon. Awe meinta, awe meinta el a yega serka di bo kaba. Bo ta skuchando via radio, via Facebook. Falta e pida aki so pa bo milager. Awe mente mi ta bisando bo. E ta yama bo bin. Awe tin un hende ku pa promé bia bo di sali bin. Pasobra Señor ke hasi milager den bo bida awe mente. Sali bin pafó. Ora Maria bin el a tende, Bo ruman hòmber ta e biba. Pasobra mi ta bai lant'é. No importa kuantu dia pasa, mi ta bai lanta bo ruman. Mi ta bai lanta bo ruman. Awe mente ta bisando bo, E ta yama bo. Nto awe mi ke invitá tur hende ku mester di un milager, tur hende ku ta sinti nan desesperá, tristu i deskonsolá, bin, e ta yama bo. Si ta e palabra awe meinta, bin, e ta yama bo. Awe mente tema, Dios ta yamando. Oh, ora e yama bo ruman, bo, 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 si Marta, si Maria no bin pafó, e milagro no tuma lugá. Awe mente ta yamando bo. Pero pa Hesus a bin kaba. P'esei awe mente atraves di bo ta skuchando. Pero un esfuerso, bo akshon di fe awe mente, esaki ta bo fe. Bo bisa, Señor ta bo. Ruman, awe. Tin un hende tristu. Tin un hende ku kaminda ba dera algu kaba. Ba dera bo salud, bo felisidat, bo goso, bo pas, bo relashon ku e yu. Mi sa kiko e ta den bo ku a muri, spiritualmente, emoshonalmente, finansieramente. Pero awe e ta yama bo, sali bo bin. Mi ta hasi plan, hasi plan bo te. Nos ta na Kaya Kolonel Kai Winkel. Awe mi ta seta un challenge. Awe mi ke invita hende pa nan tin fe. Ora hende riba ba, ora Pedro di no riba bo palabra, Señor, nos ta bai. Ora nan a di, Señor, nos a pisca henter anochi, mi ta mir'é, sí, berdad, m'a tende e invitacion tantu bia. Pero awe riba bo palabra, Pedro di nos a sali, ora sali bai, nan a kohe pisca ku nan sa unda buta. Awe mainta, e ta yama bo. Awe invitacion ta. Sali bo bin. Te ora e yama bo pa bisa bo, pasobra mi ke na bo bida. Ora e yama bo, mi ke na bo pas. Ora e yama bo, manera di ku Bartimeo, mesun kos, Bartimeo di un hòmber siegu, siegu, lam, el a tende ku Hesus ta pasa, el a yama. Hesus di kuné, Manda bis'é bin, pasobra mi ta yam'é. Awe mainta bo mester di bo milager. Bo tin mester di bo bista bèk. Mi tin fe ta bo tambe obviamente sali bo bin. Bin. Nos a kuminsá, nos a kaba un djis ei. Djis sali bo bin pasobra awe mainta e ta yama bo. I ta tin un alabansa di kita sombré awe mainta ku Tania, Linchi, Vayanira Reid, e worshipers di mas grandi di Kòrsou ta presente awe mainta pa duna Dios e alabansa ku e meresé. Mi ta invitá bo djis pa bo ta ei. Djis aki rato. Na e sala di formashon aki Radio Delta, koriendo for di Gosieweg pa Maria Kazerne. Prome ku Maria Kazerne bo ta drenta Kaminda Oscar Trollland ta e prome edifisio na e ministerio ta awe mainta. Mi ta invita bo. Mientras awe mi ta invita e ta yama bo. E ta yamando e kontesta su yamada. Tur persona ku awe mester mester di un milager. Bo tambe mester di un toke di Señor. Bo tambe ta bou di lagrimanan. Bo tambe desesperá. Anto ora Maria bini afó ta rabiá, Señor, bo ta rabiá ku Dios. Si bo ta aki na parse, ora parse ku Dios a tarda. Maria di kuné, si bo ta tei. Mi ta kere Marta bisa e mesun kos, anto ku un tono bunita. Bo sa di desepshon, bo ta desepshoná. Kisa bo basta buska su, bo ta desepshoná, bo ta frustrá. Si bo tabata tei. Pero awe mende tema ta, e ta yama bo, bisa, Señor. Ata mi aki. Ta mi, Señor. I ora e yama bo, si Señor, ata mi aki. I bo sali bin pafó. Bo milagre di tuma lugá. Awe meinta e ta yamando bo. Kontest'é. E ke hasi un milagre den bo bida awe meinta. Yam'é, kontest'é na e numero di telefòn awe meinta, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Tur hende ku awe, Señor a bisa bo, Bo mira bo kondishon. Tur hende manera do rumannan aki tristu, deskonsolá. Hende mester di un milager den nan bida. Hende ku a dera kosnan balioso. Hende kibrá. Hendenan ku doló. Hende ku pregunta sin kontesta. Hende ku ta dikon ami? Dikon e malesa aki? Dikon mi yu? Dikon mi kasá? Señor, tur hende ku pregunta sin kontesta awe mainta. Pero tur hende desepshoná ku bida, desepshoná ku trato ku bo a haña. Hende a bai iglesia pa keda desepshoná. Awe mi ta invita pa kuminsá bèk di nobo. Awe mi ta invita nan ku un tempu a kana ku Hesus. E muher aki nan ki tambe a tabata desepshoná. Nan di si bo tabata tei, pero ami ke invitá bo. Kuminsá bèk di nobo, lanta bo bin. Den momentu aki, mi ta bira e telefòn. Hesus a yega. Sali bo bin. Kont'é bo doló. Bis'é, Señor, si bo ta akinan. Hesus ta akinan awe meinta. Ke bo tin di bis'é? E ta yama bo. Kiko bo tin di kontest'é? Ke bo tin di bis'é awe meinta? E numbernan tres bia ocho sero un binti. Esnan ofer awe meinta. Tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Su presencia ta aki na awe mainta. Mi tin dos numero di telefon. Mi ta double check tur cos ta ok. Awe mainta e tema ta E ta yamando bo. Na e momento ku nos a bel den e telefòn awe mainta tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe sinkuenta awe ke bisa bo bin bin konta mi bo doló. E di bin konta mi ki a pasa e ta yama bo bisa Señor ta mi a ta mi aki. Awe e numernan tres bia ocho. Ey, sali bo bin. Awe mi ta haci un invitacion cordial. Awe, su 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 papia caba. E pida cu falta. Si bo mira bo milagro awe mainta. Awe entre awe y bo milagro ta para simplemente bo stap di fe. Ora Bartimeo a lanta bay seca dje, e dia ta yama bo. Su milager a tuma lugá. Awe mente mi sa fe unda bo ta, sali bo bin. Ku bo mi ta papiando, sí. Un hende bou di lágrimanan, un hende ku a entregá, un hende ku hopi doló, un hende ku kasi no ta kere mas. Basta stop di bai iglesia pero awe ke bisa bo e ta yama bo bin. E ta aki, he is here. Bo ta aki awe mainta, skucha e kanshon aki. E ta aki na awe mainta, sali bo bin. O e ora di ku e leprosonan boso bai kaminda e ta. E di ku e hòmber bai Siloam. E di ku nan bisa Martimeo mi ta yam'é. I awe mainta e ke hasi milager den bo bida. E dos numero awe ta tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Yami awe meinta. Un hende bisa, Señor, bo sa ku Hesus ta kinan. Bo ku bisa, Señor, ata mi aki. Bo ku bisa, Señor, ata mi aki. Awe hende bisa, Señor, Tami. Atami aki, Señor. Atami ki kurason kibrá, Señor. Bai yamami, Señor, dis bisa Señor, atami aki. I atami aki lo provoká pa Señor bisa sí, mi ta bai intervení. Awe mi ainda ta beliendo den studio. Mi tin dos numero awe den studio. Bo por yama tantu tres bia ocho. Tres bia ocho. Tur bisa Señor, Señor, tami bo papia ku nan awe mi ainda. Atami aki, Señor. Momento asina aki, nos ku un pen. Un homber ta invita bo mente si plan bo por tei. E laga e pida awe pa bo pa bo milager tuma lugar tin dis un pida. Hesus a kana yega kaba. El a papia na bo kaba. E uniko pida bisa bo awe meinta bin pafó. Awe mi sa kiko ta stroba bo. Sali bin pafó for your miracle. Sali bin pafó awe pa bo milager. Esnan ku no por yega. Bo ta bisa Señor realmente, Señor, ata mi aki. E ta yama bo realmente, e bisa, Señor, ata mi. Ora Dios yama, pasobra despues bo bisa, Señor, ata mi aki, e ta bai papia. Oh, i ora Dios papia realmente, mi ta bini na telefon i bisa, Señor, papia. Papia bida, Señor. E di, Lázaro, lanta riba, bin afó. Bisa, Señor, ata mi aki. Papia den mi bida, bida nobo. Papia salud Señor, papia solucion, ken bo ta wemente? Mi ta esta ngala bisa Señor ata mi aki, papia Señor, kon ta bo nomber wemente? Bisa Señor pa ora anda mi Jesus di awo mi ti papia. E no na live awe mi nan e dos tuma na off air yama, no duda pa yama awe pasobra ta kinan. Tres bia ocho sero un binti. I ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. I mi ta bini na live den studio awemente. Numernan ta ocho tres bia ocho sero dos sero sero i tres bia ocho sero un sinkuenta. Señor bisa Señor ata mi aki. Papia Señor. Ruman bon dia. Ruman bon dia. Alo bon dia. Bon dia mi ruman. Bon dia ruman Asher un feliz sabat. Bon dia mi ruman. Aki ta papia ruman Marialva. Bon dia mi ruman Marialva. Mi ke yama Dios danki awe mainta ku un dia manera awe tres di december el a yama mi. Oh haleluya. I mi a obedese su Oh yamada. haleluya. Ku a saka mi for di skuridat Oh na su lus haleluya. admirabel. Oh haleluya. Danki na e ministerio radial di Radio Delta ku mi por a haña e kaminda Oh, si, pa sigui Señor. Hesus. Oh, si, Señor. Si e por a hasié pa mi, e por a Oh, hasié pa haleluya. kada un di boso ku awe Oh, meinta ta haleluya. skucha. Si, Señor. Mi ta yama Dios danki Oh, ku si, awe mi por Señor. selebrá, Oh, si, selebrá Señor. bida. Oh, Dios Danki, bendiciona. Dòkter Dios Ashley. bendiciona mi ruman Kaminda mi a Wilmijn. nasi. Dios bendiciona bo Wilmijnta. Oh, mi ke bisa bo, ora e yama bo ta nos estima, ora Dios yama bo, bisa, Señor, ata mi aki. Loke ta siña ta un bida transformá, ta un bida nobo. Awe ke bisa mi tin, ora mi yama bo ta pa ben, stòp di kore. Ora Dios yama bo ta pa bendishoná bo, ora e yama bo ta pa salba bo, stòp di skonde manera e hòmber ei. Ruman bon dia, felis meinta. Bon dia. Bon dia mi ruman. Mi ta mira bisa Dios ata mi aki. Ata mi aki, kon ta bo nòmber mi ruman? Ilen. O awe meinta Señor, hende bisa se e ta yamando bo, tur ku por awe meinta, yega ruman, esnan ku no por yega ta yama, ma esnan ku por yega awe meinta e ta yamando bo, kor el a yega kabe di e pida kiso ta di bo, sali bin pafó, awe sali bin pafó di bo e lugar ku tin bo ku ta yora, sali for dje kamber di lamento ei, sali for dje kas di lamento bin awe meinta na algu nobo, ruman bon dia felis, alo bon dia, bon dia. Hallo bon dia. Hallo bon dia. Bon dia mi ruman. Oh Señor, oh bo ta yamando hende, hende ta responde awe meinta, Señor ate aki. Y ora hende yama Señor, oh awe meinta responde Señor, e di e ta yama bisa Señor ata mi aki. Y ora bisa Señor contesta ey, ta bisa bo para keto pasobra mi ta bay haci milager. Bo ruman ta bay biba. Bo solushon ta na kaminda. E ta bisa bo, Mi ta besi kosnan nobo. Mi ta hasi bo mira atrobe. Bo goso ta biniendo. Bo bisa, Señor a ta mi aki. E ta yama bo. Ey, bo no ta tene pa kasualidat awe mainta, ruman. Dios ta deliberá. Dios ta intenshonal. Ora Dios hasi algu, bo no ta skuchando pa kasualidat. Mi ta beliña un bia mas, tres bia ocho, sero un binti. I ocho seis nuebe bintiun yama e dos tumanan oferta awe meinta intensamente, pero awe meinte ta yamando hendenan ku tambe ta rabiá, hendenan ku ta bou di lágrima, hende ku no ta mir'é, hende ku rabiá ku Dios, hende ku mester di Señor intervení, bisa simplemente Señor awe meinta. E ta yamando bo. Ata mi aki. Konta bo nòmber awe meinta. E ruman aki di el a tende e yamada aki, el a sali bin. Su bida wòrdu transformá. Mi ta kontento pa e yamada aki. E ruman bisa bo, e ruman aki a tend'é. Riba un tres di desèmber si el a tende e ruman bin. El a sali bin. Sobrado su historia, ora e konta bo loke Dios a hasi den su bida, ruman. Ora bo sali bin i rospondé Dios su yamada. Ken mas awe meinta? Mi tin dos tuba na live awe mei. Señor, simplemente Señor ta yama mi. Bisa, Señor, unda bo ta? Bisa, Señor, ta mi. Ata mi aki, Señor. Oh, un kaminda Hesus a puntra ta, Ken a toka mi? Ken a mishi ku mi? Ken a sali bin serka mi? E muher di, Señor, ta mi. Awe mainta ken ke un milager? Ken ke un toke? Ken mester di un intervenshon di Dios den bo bida, den bo finansa, den bo salud, den bo yunan? Bisa, Señor, ata mi aki. Mi ke registrá bo nòmber. E ke bisa bo ken bo ta. Den studio rápidamente numbernan live awe mainta tres bia ocho. Mi ke hopi nos sa bin na tempu. Si nos a bin kuminsá ya, nos kuminsá na tempu awe mainta. Si plama bo tei ta bin ta sumamente bendishoná awe mainta. E adorashon. Ruman bon dia, felis mainta. Aló bon dia. Aló bon dia. Bon dia. Bon dia. Dokter kon ta bai? Bon danki mi ruman. Ami ta Ana. Oh Señor awe mainta. Atami aki. Señor, Ana ke bisa bo atami aki Señor. Ana mester di bo awe mainta. Ken mas? E ke bisa bo Señor bisa bo atami aki. Tami. Tami Señor. Ta mi ba yama, ma tende bo bos awe mainta. Ken mas? Mi ke bo yama rapidamente nos ta bin pasa un djis pesado, pero awe nos invitashon na hopi hende. Falta dis e pida pa bo milager tuma lugar. Hesus a yega kaba. E ta papiando ku bo kawe mainta atraves di su siervonan. E di, Sali bo bin pafó. Bo akshon di fe awo. E pida so di bo di fe. Ta mi Hesus ku bisa bo, ta mi a yega, Señor di. E ta yama bo. Maria di kuné. E ta yama bo. Ruman bon dia felis mainta. Felis mainta dòkter. Mi tambe ke bisa señor Adama aki, Monique. Kon ta bo nòmber? Monique. Señora Monique bisa bo señor tambe. Monique si bo por awe mainta bin. Mi ta bai papia hopi personal ku hopi di boso awe mainta. Mi ke hasi reso ku bo mi ke reso ku boso personalmente tambe. Bo sa tin algu kaminda dos òf tres reundi. Tur ku por awe mainta bin. Ta un mainta di orashon i alabansa. Bin. E ta yama bo. Si e ta tema dje obviamente, e ta yamando bo. No, no, no neglisha, no descuida su yamado. Ruman, bon dia, felis mainta. Bon dia, Bon dia. Señor, atame aki. Kon ta bo nomber, ruman? Ruth. Kon e nomber? Ruth. Ruth ke bisa bo mainta, Señor. Su, su presencia ta aki na bo mainta. E ta kinan. E ta kinan. I e ta yama bo. Bisa e señora tambe ki awe mainta. E dos numbernan yama rapidamente ocho seis nuebe bintiun sinkuenta nos ta bai pasa un djis p'e sala. Sali bo bin ruman ya bo mester ta yegando kaba pasobra nos ta kuminsá ya djis nos ta pasa p'e sala mi ta terminá tambe di forma nos por kuminsá na tempu awe mainta. Tres bia ocho sero dos sero sero den live ku bisa señor tambe. Awe meinta, e ta kinan. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia. Ami ta pidi Señor atami i te ta Dios. Riba dje mi ta spera pasobra nada no ta imposibel p'e. Oh, awe mi ke bisa bo, no tin nada imposibel, awe ke bisa bo. Bou di lagrimanan, pero e ta yamando bo, ruman bon dia felis meinta. Bon dia. Bon dia mi ruman. Señora Tami aki. Kon ta bo nomber? Marilyn. Oh señor oye Marilyn ke bisa bo señor a Tami aki. Marilyn si bo tambe por tur ku por awe meinta mi ta invita bo masha personal. Awe si yo tin un mensahe pa bo. Mi ke resa ku hopi di boso pa mira mi mira asina tantu obra. Ruman de nos a mira kosnan pasa e man di Dios move den e lugar aki awe mainta. Bin ruman, ruman bon dia ta yama bo. Felis mainta. Felis mainta mi ke bisa señor ata mi ke Kon Sharlene. Sharlene ke bisa bo señor awe mainta señor bo konosé. Awe ke bisa bo e ta manda yama bo. E ta yama, ora Dios yama bo ta pa bendishoná bo. Ora Dios a manda pa kastigá bo, ora El a yama Adam, e di, Unda bo ta? E di, M'a mira bo sufrimentu. E di, M'a mira bo doló. M'a mira bo frustrashon. M'a mira bo kurason kibrá. M'a mira ora nan a sera e kaha di morto ei. M'a mira ora dòkter a baha kabes i bisa bo, N por hasi nada mas. Pero ora mi yama bo, ora mi yama bo, no pa kastigá bo, ta manera Adam, bin, bin afó pasobra mi tin un plan, mi tin un solushon. Ora e yama bo, mi tin un kontesta pa e problema. Pasobra mi tin un milager pa hasi, p'esei bin afó. Konta bo nòmber obviamente. Bisa, Señor, sí, t'ami, a t'ami aki, Señor. Adam di, Señor, a t'ami aki. Despues dje, Dios a hasi bo un promesa ke no ta faya. Ami mi ta bi dos liña na live pa rápidamente bo yama, asina ke ainda tres bia ocho sero dos sero sero. Esnan si na live si Señor di sa t'ami aki. Dis bo nòmber obviamente. Tres bia ocho sero dos sero sero. I tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. Tres bia ocho sero dos sero sero i tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. Tur bisa Señor mi ta live bibu bibu ski Señor. Ata mi aki Señor. Ruman bon dia felis meinta. Hello hello bon dia. Bon dia Señor ata mi aki. Mi nomber ta Stanley Reynos. Oh Stanley ke bisa bo e mente Señor ata mi aki. Ruman ora bo responde na Dios su invitacion awe e ta yama bo te ta yama bo. Ruman bon dia feliz meinta. Angel Señor ata mi aki Shera Peter. Oh awe meinta Señor Jera ke bisa bo Señor ata mi aki. El a el a mira bo sinta manera Marta kisa bo tambe ta sinta den e cas bo no por sali. Oh, tiu e na bebe mainta mi ke bisa bo e ta yama bo. El a mira bo. El a el a tende Bartimeo di kuné bisa e Bartimeo no mi ta yam'é. Awe konta bo nòmber. E di Bartimeo e ta yama bo yena bo nòmber awe mainta. Ruman konta bo nòmber. Julie, Señor a tami aki. Oh Julie ke bisa bo Señor a tami aki. Julie e ta yama bo. Tur di boso ku por awe mente e yamada pa bin tambe. E ta pafó. E ta kinan. He is here. Listen to this wonderful song. Listen to this song. He is here. Ken mas? Oh Señor bo ta kinan awe mainta. Ruman bon dia felis mainta. E ta yama bo. Ruman bon dia. Hello bon dia. Bon dia mi ruman. Mihaila tambe ta bisa Señor tambe ki. Señor tin hopi hende paden. Tin hopi hende paden ta yora y ta lamentando. Manera Maria desconsola cu pregunta sin contesta Señor. Awe mainta bo ta yamando Señor. Bin. Ta tuma e ultimo yamada nan. Mi ke invita tur cu por awe mainta bin tempran bin. Bo tin di sa pa bo experiencia live awe mainta. E adoradornan poderoso aki. Ya nan t'ei Vaianira Reid. Oh, ta beta sumamente bendiciona awe mainta. Vaianira Reid. Bo ta gusta tende e berdad? Lisha Lespier, Tania cu Lincha awe mainta. Oh, si bo no bendiciona mi. Oh, lo mi no bai si bo no bai cu mi, Señor. Ey, bin, sali bo bin. Rapidamente sali bo yega awe mainta den sala. Ey ta beta hopi dushi bendiciona. I e palabra di Dios ta poderoso. Obviamente, mi ta tuma de ultimo tres yamadanan i bo ta sigui yama e numbernan tres bia ocho sero un binti. Pero awe tin ku bisa, Señor, ata mi aki, Señor, ta mi, Señor. Ken mas? Rapidamente. Ruman, bon dia, felis mainta. Hello, bon dia. Hello, bon dia. Hello, bon dia. Tres bia ocho sero dos sero sero i tres bia ocho sero un binti. No, tres bia ocho sero dos sero sero i tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. Mi ta manda e ultimo numbernan, Ruman, bon dia. Alo, bon dia, Ruman, blòk ocho A, Juni Genalo Barentin, Danilo Merced, ata nos aki. Nos rumannan den blòk seis tambe, ku Dios kòrda riba nos, ata nos aki. O Señor. Tin gana di e amor, e sensashon di Dios. O Señor. O Dios sabiamente ta yama bo. Tiene obviamente ciego. Bo no ta mira Dios bendiciona boso. E ta yamando boso tambe obviamente. E ta yamando hende sintá den cas cu dolor, cu tristesa. E ta yamando bo obviamente. Ken bo ta? Ken mas nos tin? Nos bai terminá pa nos pasa p'e sala i alabá. Bo ta kuminsá alabansa dje abandanan. Ey, it's gonna be so blessed today. I mi ta haci un invitashon personal awe. Hopi di boso, mi ke tin un orashon personal ku bo awe meinta. Lo mi ta na final dje servisio awe meinta. I durante servisio lo mi t'ei pa haci orashon ku bo. Abo tambe paden ku no ta mir'é mas, e ke bisa bo bin. Terminando awe meinta. E numbernan tres bia ocho, bo ta sigui yama mi amor tres bia ocho, la mi tuma e ultimo dosnan awe mainta. O Señor awe mainta, o e ta su presencia aki awe mainta, mi ultimo dos numbernan awe mainta, dos nombernan, Bartimeo, e ta yama bo, bisa ata mi aki, konta bo nomber awe mainta, konta, konta bo nomber awe mainta. E ultimo dos nan weme ainda. Tres bia ocho. Tres bia ocho sero dos sero sero. I tres bia ocho sero un sinkuenta i sinku. E ultimo dos na live obviamente. Ruman bon dia, felis mente. Se a kibra. Ruman, ruman bon dia. Aló bon dia. Aló bon dia. Aló bon dia. Bon dia. Bon dia. No, mi ta señora dame aki Laika. Oh Laika bisa bo señora tambe ke momento. Ya nos escuchando e alabanza den e sala ruman esi plan bo sali nos bin sali bo bin obviamente mi mente bendiciona aki. It's gonna be so blessed. Awe e ta yama bo, anto loke ta pará entre abo i bo milager ta sali bo bin. O, awe meinta, Dios bendishon, sali boso bin awe meinta, rápidamente boso alabansa por kuminsá ya. Bo mester por prepará pasobra djis. E dos numbernan, tres bia ocho, ta e último pa awe meinta, ruman, bon dia. Ai. Aló, bon dia. Bon dia, bon dia. Bon dia, mi ruman. Aha, señora Tama ke. Kon ta bo nomber mi ruman? Lucita. Kon ta nomber? Lucita. Lucita ke bisa bo señora Tama ke awe meinta. Si. Dios bendiciona mi ruman awe meinta. Tambe su grito, el a tende bo tambe su yamada awe meinta. Dios bendiciona boso tur, mi ke invita bo awe meinta pues asi plan bo ten su bes ta pasa awe sala awe meinta caminda tur cos te cuminsa. Pero bo por sigui bisa ruman tambe na pa nan tin bo nomber aden pa awe bo no por keda afó. Tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Oh Dios bendiciona boso tur obviamente. Mi ta su invitacion obviamente nos bay un momento sumamente special obviamente. Su invitacion na tur tur siman te awe bo no ke perde nos ta bay tin e adoradornan ku bo tin gana di tende. Tando ku Linchi ya teve bo tin hasi hopi rapido pasobra nos ta e parti inisial dje programa. Tania ku Linchi oh what a blessing. Vioneer Reid. Tambe nos lo tin Lisha Lespier i e palabra di Dios obviamente ta yama bo. Awe mi invita tur hende ku a skucha. Awe mi ta mas ku e ta yama bo asina. Marta di ku Maria, e ta yama bo awe i ta bo sali bin afó. Pa e milager tuma lugá awe mainta, ma yega, sali bin afó, bai n'e sala kaminda su presensha ta, i kosnan lo pasa bon awe mainta. Tres bia ocho sero un binti, bo ta sigui yama tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe, durante henter e mainta bo por sigui yama, yama, sigui yama tres bia ocho sero un binti. I ocho seis nuebe 21 50. Nos ta ban pasa p'e sala we meinta si plan bo botey ruman. Tur ku por bin, bin liye pa bo no perde alabansa. Sali bo bin rapidamente asina aki. I awe mi ke resa ku hopi di boso. Awe mi ke resa personalmente ku bo tambe. Nos lo yama riba un spiritu di konsuelo. Nos lo yama riba spiritu di liberashon awe mainta. Nos lo yama spiritu di pas awe mainta. Un spiritu di amor awe mainta. Spiritu di pordon. Oh, bin ruman, sali bo kas bo bin awe mainta. Spiritu di speransa. You are here, Señor. Oh Señor, bo ta mei di nos, awe mainta. You're here in this place. Bin caminda ta. No hasi bo corazon duro. Oh, si Maria keda paden, su milagro no tuma lugar. Si Marta keda paden, nan la no hasi su milagro. Awe mainta tema ta, e ta yama bo. Si Bartimeo keda sinta, la no hasi su milagro. Awe mainta bo tambe, bo accion di fe. Si Barti, si e homber ciego no bai Siloam, le no a cura. Si e leprosonan no a bai, no a bai, e sacerdotenan lo no a cura. Awe mainta, ruman, bo milager, bo salbacion, e contesta ta den bo salida awe mainta. Sali bin topa bo Señor. Dios bendiciona bo awe mainta. Bo ta akinan awe mainta. Oh, we can feel His presence in this place. Su presencia ta akinan di den e lugar aki. Oh, danki Señor. Nos ta alaba bo. Nos ta bendiciona bo nomber, Señor. Bo ta meimei di nos, Señor. Bo ta yama meimei numeronan tres un bia, nos subi pasa pe sala meimei ta tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Mientras nos ta wardando bo. Ya nos awor ta tur kos ta kla, manera nos pasa ki banda e alabansa ta kuminsá, lo por bendishoná, pero ki bendishon ta awe meinta, manera Maria bo sali bin topa Hesus. Your miracle will take place, awe lo dependé di bo fe, e ta yama bo. Ami no por hasi nada, ami no por hasi milager pa bo. Mi ta dis, manera Marta bai serka Hesus, serka Marta un por a kura, Marta un por a similá pa Maria. E di ku no únikamente bin, e ta yama bo. Ta oe mi mi ta mensahero di Señor bisa bo, ta Dios ta yamando bo. I ora bo sali bai bo top'é, ora e na responde su yamada, ta milager i kambio. Awe meinta nos bo kurason duru. Hesus ta kinan, e ta yama bo, bin. Bin, ku bo mi ta papia wei meinta. Bin. This is your faith. E bo akshon di fe. Beibel bisa segun nan tabata bai nan a kura. Awe, Señor ta besi algu nobo den bo bida. Dios bendishona bo. Nos ta ban pasa pa e sala ke medio kos ta kuminsá na momentonan aki. playing as Ntokozo comes. Keep playing. She can sing this song with me. See, we never rehearsed this one. This was not part of the plan. I just felt the song was bubbling in my spirit. Can you get her a microphone? You are here, tell him. You are here. He holds me, and the Lord keeps me. Joy, joy in my soul. When I get weak and I can't go on, thank you, Jesus. I feel all my hope, all my joy is gone. Late in the midnight hour, I talk to my God and He gives me joy in my soul. Thank you, Jesus. One of these old mornings. One of these old mornings, it won't be very long. You just might look for me, but I'm going home. Listen, listen. I'm going up to glory. Oh, yes, I am. Well, I'm gonna sing and shout, oh joy, joy in my soul. Can you help me say joy? God's great. Sing it like you mean it. Oh, joy, joy in my soul. How many have joy? Aki pa presentá dilanti huntu ku e pianista Jurgen. Ku boso, awe mainta nos tin hopi alabansa. Rumannan, bon dia. Felis sabat pa boso kada un. Ta un dia mas un goso pa nos por ta den kas di Señor awe mainta pa nos dun'é tur nos alabansa. Hala mi serka bo Si no laga mi bai No laga mi bai Mi ke laga tur kos atras Mi por hala mas serka bo Pa mi por hala serka bo Dice bo ta mi amor, bo ta mi amor, bo ta mi amor Mi promé amor, mi promé amor Keda serka mi, keda serka mi, Señor. Mi por sinti bo kalor, mi por sinti bo kalor. Yena mi mas, yena mi mas. Yena mi mas i mas. Mi ke mas di bo. Yena mi, yena mi mas. Señor, mi ke mas di bo, Dios. Señor, mi ke mas di bo. Yena mi mas. Yena mi Mi ke mas di mas. bo amor. Mi ke mas di bo amor. Bisa mi mas, yena mi mas, yena mi mas, yena mi. Yena mi mas. Señor, nos ke mas di bo amor. Señor, mi ke mas di bo. Yena mi mas. Yena mi Mas mas. di bo amor. Mi ke mas di bo amor. Hala mi serka bo. Hala mi serka bo. No laga mi bai. No laga mi bai. Ke laga tur kos atras. Mi ke laga tur kos atras. Mi por hala serka bo. Pa mi por hala serka bo. Bo ta mi amor. Bo ta mi amor. Mi promé amor. Mi promé amor. Bisa keda serka mi, keda serka mi. Keda serka mi, Señor. Mi por sinti bo kalor. Mi por sinti bo kalor. Yena mi mas, yena mi mas, Señor. Yena mi mas i mas. Nos ke mas di bo, Dios. Mi ke mas di bo. Bisa di bo, yena mi mas, yena mi mas. Yena mi Nos ke mas. mas di bo, Señor, mi ke. Señor, mi ke mas di bo. Yena mi mas. Di bo amor. Mi ke mas di bo amor. Mi mas mi Señor. Yena mi mas. Yena mi mas, Señor. Señor, mi ke mas di bo. Yena mi mas. Di bo amor. Mi ke mas di bo amor. Ke mas di bo amor. Sí, Señor. Mi ke mas di bo amor. Mi ke mas di bo amor. Mas di bo amor. Mi ke mas di bo amor. Yes. Nos ke mas i mas di amor di nos Señor. When I think about the Yes. Ora mi kòrda, ora mi pensa kiko Señor a hasi pa mi. E úniko kos ku ta keda mi pa hasi ta alabá. Nada mas. When I think about the Lord, how He saved me, how He raised me, how He filled me with the Holy Ghost, how He healed me to the uttermost. When I think about the Lord, how He picked me up and turned me around, and how He placed my feet on solid ground. So when I think, When I think about the Lord, how He saved me, how He raised me, how He filled me with the Holy Ghost, how He healed me to the uttermost. When I think about the Lord, how He picked me up and turned me around, how He placed my feet on solid ground. It makes me wanna shout, Hallelujah! Thank you, Jesus. Lord, you're worthy of all the glory and all the honor and all the praise. It makes me wanna shout, Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, you're worthy of all the glory and all the honor and all the praise. When I think about the Lord, how He saved me, how He raised me, how He filled me with the Holy Ghost, how He healed me to the uttermost. When I think about the Lord, how He picked me up and turned me around, how He placed my feet On solid ground. on solid ground. It makes me wanna shout, say, It makes me wanna shout. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, you're Lord, you're worthy of all the glory and all the honor and all the praise. It makes me wanna shout, Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, you're worthy of all the glory and all the honor and all the praise. It makes me wanna shout, Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, you're worthy of all the glory and all the honor and all the praise. It makes me wanna shout, Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord, you're worthy of all the glory and all the honor and all the praise. It makes me wanna shout. It makes me wanna shout. It makes me wanna shout. Aleluya, danki Señor. Danki Señor. Yes. Nos Dios meresé tur honor i tur gloria. Bo ta kere esaki mainta? No, mi no ta kere ku bo ta kere esaki. Nos Dios meresé tur honor i tur gloria. Amèn. Nos ta manda tur honor, gloria, pues so, sí. Bo meresé gloria i honor. merece gloria y e honra. Cu nos man halsa na bo, Señor, nos ta adora. Bo merece gloria y e honra, Dios. Cu nos man halsa. Cu nos man halsa na bo, Señor, nos ta adora bo so. Bo Bo merece gloria Tur e honra. Cu nos man halsa Cu na nos bo. man halsa na bo, Señor, nos ta adora bo so. Grandi bo ta, bo ta hacido di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta, bo ta hacido di milager, no tin niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Bo merece gloria. Ta canta mainta. Señor merece tur gloria, Señor merece tur honra. Alsa bo man awe mainta. Bo duna Señor tur gloria cu e merece. Alsa cu nos. Bisa Señor, bo merece tur gloria. Bo merece tur honra. Bo merece mi alabansa. Bo merece mi curason. Alsa bo man awe mainta. Duna Señor loke e merece. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Paso e ta hacido di milagro. Bo ta hacido di No tin niun Dios manera e. No tin niun manera bo. Canta esaki manera bo ta convenci awe mainta. Niun manera manera Dios. bo, Señor. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Bo ta hacido. Bo ta hacido di milager. No tin niun manera bo. Niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Grandi bo ta. Grandi bo ta. Bo ta hacido di milager. No tin niun. No tin niun manera bo. Niun manera bo. Niun manera bo, Señor. Alsa bo man mainta. Grandi bo ta. Bo ta Papia cu Señor den bo curason. Señor ta biba den alabansa di su pueblo. Bisa cu no tin niun manera dje. Niun manera bo, Señor. Mi ta duna bo gloria. Mi ta duna bo gloria. Mi ta duna bo honra. Duna bo alabansa. Duna bo alabansa. Paso Señor so ta digno. Bo ta digno, oh Señor. Mi ta duna bo gloria. Mi ta duna bo honra. Duna bo alabansa. Bo ta digno, oh Señor. Mi ta duna bo gloria. Mi ta duna bo honra. Duna bo alabansa. Paso Señor ta digno. Bo ta digno, oh Señor. Mi ta duna bo gloria. Duna Señor Mi gloria. ta duna bo Duna Señor honra. Duna honra. alabansa na su nomber. Duna bo alabansa. Bo ta digno, Señor. Bo ta hacido. Bo ta tur honra. Señor ta meresé tur gloria. Apesar di loke bo por ta pasa den awe mehinta, por ta bo a bin ku un kurason kibrá, bo a bin ku kualke malesa, bo a bin ku kualke preokupashon, sa ku den e momentu aki ta e mihó momentu pa bo por alabá Señor su nòmber. Glorifiká su nòmber, dun'é tur gloria. Bis'é ku apesar di tur kos bo ta sigui alsa su nòmber. Pasobra e enemigu no ta bai mira bo kai awe meinta. Sigui alabá Señor, sigui kanta pa Señor, sigui alsa bo man. I kere mi den e tempestat, den e duru, segun ku nos ta alabá, nos ta haña forsa pa nos por sigui dilanti. Nos fe ta krese i Señor lo duna nos e viktoria, pasobra E ta e Dios di viktoria. Sigui alabá ku nos awe meinta. Esaki tur hende konosé, ban kanta ku nos awe meinta. Señor mi Dios, mi alma ta alabá bo, tur kreashon ta ensalsá bo awor. Estreanan. P'esei nos ke alabá Señor. Si mi ke alabá mi Dios, Hopi bunita boso ta sona. Kristu bini den su gloria. E ta kiri pa nan? Nos tur lo bai pa biba huntu serka dje. Nos ta alabando su nòmber aki bou, pero nos tin e speransa, e gran speransa ku ora Kristu bini den e nubianan, nos tur lo por tin un parti den su Reino huntu kuné. Ban kanta awe huntu ku nos i ora Kristu bini den su gloria. Nos ta bai? I ora Kristu bini den su gloria. Ami awe lo bai pa biba pa semper serka dje. I den e gloria lo mi konta e historia. Grandi, kon mahestuoso ta bo nòmber, o mi Dios. Si mi ke alabá bo. Amen. Yes. Yes. Nos Dios ta grandi, amen. Dios ta bon. Nos ta alabá, nos ta shout. Pero ora nos corda tambe di nos Dios, nos no ta bai bek nunca mas. For di locual, for di nos no ta bai bek nunca, pero nunca mas. P'esei mi ta ve acompañá nos canta cantica aki cu nos. Nos ta bisa no na e enemigu pasobra nos no ta bai bek. Yes. Canta diciendo. Ora mi corda riba bo fieldad, Señor, lo mi no bai bek nunca mas. Ora mi corda con b'a restora mi, Señor, lo mi no bai bek nunca mas. M'a refleha con mi bida tabata y fo'i unda el a saca mi, lo mi no bai bek nunca mas. Na caminda bo por a descurasha, pero semper Dios a keda fiel na bo, pues lo mi no bai bek nunca mas. Ora mi corda, ora mi corda riba bo fieldad, Señor. Se lo mi no, lo mi no. Nos no bai bek, nos a sigui pa dilanti. Ora mi corda con b'a restora. Señor. Lo mi no bai bèk. Lo